Mina olen Robin Valting. Mina olen Martin Miller, FC Flora poolkaitse. Mina olen Karl-Robert Nõmm, FC Flora värava. Ja see on Optibeti väljakutse. Martin, meil on üks väljakutse, mis koosneb kolmest erinevast osast. Sul on vaja pennu nõmmile sisse lüüa, sul on vaja lüüa kahe puutega pall väravasse ja sul on vaja üks ühele nõmmiga minna. Sul on vaja kõik need kolm ära lahendada. Me teeme seda kaks korda läbi ja vaatame, kumb meist on parem. Kiil. Let's go, Millo. Penaltid on kindlad, üks ühele, ka kindlad enam vähem, aga kahe puutega löök, mis toimub meil? Sul on parem või? Ilmest kui tingimuses. Martin sai sisse, mina ei saanud. Ja nii kurb, kus enne, see on tõsi ka. Kaju. Ningedad, kõjubedad. Vormist väljas. Aga varstel on vormist tagasi.